Ndlovukazi Inkosi yakaZulu, nine bekunene bondaba, bafundisi nawo onke emabandla akaJesu, sinivusele egameni likaJesu. Your Majesty, the Ndlovukazi, Your Majesty, the King of the Zulu, and your entire delegation, pastors and believers gathered here, I greet you all in the name of Jesus. Sijabula bekunene mabandla wonke akaJesu ukuthi namuhla sibuthene la stadium la khona site elangeni lePhasika, lilanga lekufa nekuvuka kwaJesu Kristu. I am happy today that we are gathered here at the stadium to celebrate the death and the resurrection of our Lord Jesus. Ngingakaqali, sithatha ithuba lekunibonga nonke mabandla kaJesu ukuthi sibe la e-stadium. Utokwenta lelanga la namuhla libe ilanga lelibalulekile, libe ilanga lelibusisekile etimpilweni tethu. Inkosi sibusiso. I do take this opportunity in thanking all of you, Church of Christ, for coming in honor of the celebration of our Lord here today. Sithatha nelithuba nekubonga nekwemukela nayo inkosi yakaZulu ihamba nalo lonke ibandla lakaZulu esigabeni sokuthi nayo njengoba eminyakeni lophelile besile nangu kaZulu lapho bese uyibusisa khona kube inkosi, kuthi nayicala kuzivusela lapha kithi kaNgwane seyinkosi ite nasigubha ilanga lePhasika, sithi inkosi ibusise. I take this time to graciously thank and welcome the Majesty the King of the Zulu, who is amongst us here today. Not long ago, we were in KwaZulu in his coronation, and here today he has come to join us on these Easter services that we have here in the kingdom this weekend. Sijabula ukuthi inkosi itosibona ukuthi la kaNgwane siphila kamnandzi kanjani. I'm glad that the king could come and see and experience how we lovely live in the kingdom. Livele emaswati solo lathi nhlo njengoba asilayela somhlolo wathi sibakaNgwane asithathe umculo siphile ngawo nembala naku nanamuhla i-testimony lele khona namuhla kwekuthi singemaswati solo siqhubeka siphila ngawo umculo lapha eveni lakaNgwane. Since the days of King Somhlolo, as a nation of Emaswati, we have continued to uphold the message that said we must live by the word. Here we stand today, we're still upholding and binding ourselves to the word of the Lord. Kuhamba naNkulunkulu sive kuyinto lenkulu kakhulu. For a nation to take God along themselves is a great thing indeed. Sithatha nalithuba lekubonga njengoba sesitholile umlayeto lomnanzi sawuthola endlovukazini, sayithola enkosini yakaZulu ingwenyama, sayithola kubafundisi, sawuthola ngemculo imessage yonke lesimikisa kuye uNkulunkulu. Inkosi ibusise. We have heard the message from God through the Queen Mother and the King of the Zulu. The pastors and the music that has been sung for us here has really been a message from the Lord, and may the Lord bless you indeed. Siyajabula ukuthi inkosi nanayo akusiso sikhathi esingakanani njengoba nayo nayite lapha nje sithi awu ayithole iBhayibheli itofunza emavi itosi nayifika ngalapha kubonakala ukuthi nayo isisherishele emavi. Iyasho ke ukuthi hawu, ayikalali ebusuku bonke, so lidadisha lona live lenkosi. Kube mnandzi kakhulu, nami ngijabulile nangibona lokuthi hawu cha, nako ke nasiphila ngeliBhayibheli, ngiyona nto sibili leyo. Siyadumisa inkosi busisi. I have been happy to note that since his coming and him receiving the Bible in his hand, the whole night he did not sleep, reading and digesting the word of the Lord. This we encourage, and it gladdens and lightens my heart to know that the King of the Zulu abides and eats the scroll. Bathandekayo, namuhla sihlangene lapha e-stadium ngelanga lokufa nekuvuka kwenkosi Jesu. Beloved, today we are gathered here at the stadium on the death and resurrection of Jesus. Kufa kwekuvuka kwaJesu kwaba into lenkulu etimpilweni tethu sonke lapha emhlabeni. The death and resurrection of Jesus is a great occasion in all of us here today. Lokujabulisako ukuthi kufa kwekuvuka kwaJesu, i-celebration yako kuhlukile, akufanani nebantu bonke. What it delights me to note is that the death and resurrection of Christ is a different celebration from any other person in the world. Emhlabeni wonke i-anniversary iba lilanga linye kuphela lelatiwa ukuthi leli langa leli lilanga le-anniversary. The norm that we are accustomed to is that only a day is dedicated to an anniversary for any human being. Kepha ke ngoba kwakaJesu kunemehluko, kufanele ube khona loyo mehluko, bathandekayo. But because in Christ things must be different, indeed it is different. Kufa kwekuvuka kwaJesu kurepresenta i-season. The death and resurrection of Christ brings to us a season. Ngiko nje kufa kwakaJesu nakucelebratewa kungaleli langa leli, kungaleli langa leli, akuzange sokuthi kuyawuba langa linye. It is not just a day event, it is many days celebrating his death and resurrection. Ngiko ke kukhomba lokho ukuthi kusuke kucelebratewa umuntu lomqoka, lohlukile, lo unique. That is why it is important that we know that a unique person is being celebrated here today, a person of vital importance. Abasibo abantu labanyenti bafe bavuke. Not many people have died and resurrected. Ungaya phansi le ethuneni lakhe. You may go to his tomb. He rose from the dead. Wavuka kulabafile. Ema Easters, bathandekayo, Esther's beloved, isizini la sikhathi khona seliqolo. It is a time of forgiveness. Isizini esikhathi senzethelelo. It is time where we offer forgiveness as well. Isizini yekuvuselela yekubisela imvuselelo. It is also a time of restoration and revival. Kufa nekuvuka kwaJesu kokusho kona kwekuthi Jesu wakhomba ukuthi kufa uyawukhona kukunqoba. This is a sure sign that Jesus conquered death. Ngilokukhombisako ukuthi Jesu u-unique. This shows that Jesus is a unique being. Ngoba bamthatha bamfaka bamisa kabi, bamenta bulukhuni esiphambanweni Jesu. Because they crucified him on the cross Bamthatha bayomfaka ethuneni. And took him and laid him on the tomb. Lithi livi lenkosi nabakhuluma abafundisi, The word of the Lord says, as pastors have said, nangaphandle kwabafundisi neliBhayibheli, even aside of pastors, the word tells us, bathi sebambulele Jesu Kristu, after they killed Jesus Christ, babisa litshe lelikhulu, they brought a huge stone, inguzanguza yelitshe, a huge stone. Bathi ngeke ke lisuke ke leli. And they said, "This stone will not move." And bangathi kwekuthi bathinze lenye indvodza emadvodza. They did not know that another type of man was within the tomb. Indvodza lesatshwa ngiwo onke ama-demons. And man that is feared by all demons. Na uhamba nale ndvodza lenguJesu Kristu, If you walk with this man, Jesus Christ, ukuhamba nendvodza sibili. You are with a mighty man indeed. Ngiyajabula nje nasibone emaswati lakithi kaNgwane. I am happy when I see Emaswati here. Avela aqinile la kuJesu. They are strong in the Lord. Nangikhuluma ngesizini, When I speak speak of a season. I-demonstration sesiyibonile nyalo. We have seen the demonstration right here. Sitsite sisathandaza la, As we were praying right here, labuya litulu. the rain fell. That's a sign ukuthi uNkulunkulu lamkhathini wena. Bonakaliso that God is Ula amongst us. estadium uNkulunkulu. God is right here in the stadium Utosibusisa uNkulunkulu. to bless us here. And kungasiso isikhathi lesithi Before long, ngitsite ngibuka lapha phezulu when I was looking at the sky, ngabona umushi wenkosazana. I saw the rainbow. Asiphakamise tandla sithi hallelujah May we stadium. lift up our hands and say hallelujah. Nakufika imessage lenjengalena. When we receive such messages, I-confidence leta eSwatini. it is confidence into the kingdom. Ngoba lithi livi lenkosi. Because the word of God says, Bathi Jesu bamvalele as he was locked therein, and they thought ukuthi kude lokutawuphindze kwenteke. they thought nothing would happen of him. Kepha kuma expectations abo bamba ngani. But in their expectations, they were shocked. Ngoba kwathi kusenjalo As they were expecting, lesi livi lenkosi wabonakala avuka. the word of the Lord tells us he rose from the dead. Angakavuki kwabonakala lelitshe. Before he rose, the stone was seen. Kwakunemajaha ke kwakubekwa amajaha emasotsha ukuthi atawugadza lapha. There were soldiers that were guarding the tomb. Bekaniketwe umlayeto ke ukuthi make sure ke ukuthi kude lofika atovula la. They were given an assignment to make sure no one opens And the tomb. bebagadza 24 hour 7. 24 hours, 7, they were guarding the tomb. Ukuthi bangaqali bacwabide nje ngoba kucwabida kwabo imistake lenkulu. No one was given the time to blink because no mistake would be entertained. Kepha emandla kaNkulunkulu. But the power of God, Ngoba makhulu emandla kaNkulunkulu. because God's power is amazing. La kuvalwe khona Where it has been closed, uyavula He yena. opens. Uvula futhi kube bethe lovalako. He opens and no one closes. Uthi angavula Once He opens, kuvuleka tintfo. things open. Nembala lithi livi lenkosi lavuleka lithuna. The Bible says the tomb was open. Lithi livi ba amangala lamasotsha bekagadzile. The Bible tells us that the guards were surprised Ngoba kude ngisho omunye umuntu labambona. because they saw no man. Ngoba kuba malula nawubona amadvodza alifuqa lelitshe. It is easy when you see people pushing a stone. Uthi ungahamba uyobika ukuthi hayi ngibone amadvodza afuqa la. You will go and say, "We saw people But pushing athi abukele lamadvodza abona litshe lifuqeka. But the man saw the stone being moved Ngoba uNkulunkulu umelana simo lesimadini. because God always stands for difficult Ngoba times. Jesu unguNkulunkulu Jesus is God aphindze abe nguJesu and He's also Jesus the abe Son ngumoya longcwele and also the Holy Spirit. lomelele le Trinity. He stands for the Trinity. Lokusho ukuthi konke into letenteka kuye Things that happen in Him ngeke tenteke kumuntu. are not to the normal person. Ithi livi lenkosi ba lamasotsha nakayobika Bible says when the soldiers want to report, aha, bafanele bawubika ukuthi hey sesibona imonakalo lapha. to report that they've seen something beyond. Sithi sileli sigadzile As we were guarding the tomb, besingakalali we were not asleep. sabona litshe livuleka. We saw the stone rolling away. Sathi sisenjalo As we were amazed, sambona Jesu aphuma. we saw him resurrect. Lithi livi lenkosi laba labe bamvalele Jesu. Those that had locked him out, The humiliation labayithola the humiliation they received, baze baya to the extent ukuthi bathi lamasotsha ningayiteki lendzaba. they told the soldiers never to mention the story. Babaniketa timali ngamunye ngamunye. And they were paid individually. Niketa pay allowance abayingudlwana than usual. Even added the more money than the Keep them usual. silence. Kuze bathule umsindo. KaJesu Kristu kuthi silence. In Jesus there's no KaJesu silence. Kristu kuthi buhiciwini. In Jesus there's no KaJesu Kristu konke kusekukhanyeni. All things are in the light in Ukuthinta Christ. uNkulunkulu kunekukhanya. Where Christ is, there's light. Lengijabula ngako lapha mathandikayo. What I am happy here, beloved, Kwewe ukuthi sebayambathenga ukuthi hambani ke nothi hayi bamebile bafundisi. They told them, "Go and lie and say they've stolen him. The apostles have stolen him." Ngoba bebangafuni lehlazo lekwe ukuthi akungenteka kanjani into lenjengale. Because they did not want the embarrassment to say, "How can such a thing Kufa happen?" kwakaJesu bekungasiko into yokuqala kuleya le kulela live. The death of Christ was not the first in their lives. Bekujayelekile lokuthi nibulawe ngalo hlobo bebabulawa ngalo. It was normal to crucify people. So na Jesu Kristu bamfaka kuleyo line. He was also part of that category of people. Labanga understand ukuthi wa prophesize Jesu before. What they didn't know is that he had prophesied before. Washo wathi ngitakufa ngelanga lelingukuthi. And he said, "I will die in a certain day." Kepha on the third day, But on the last time, kulelanga lesithathu, on the third day, uyawuvuka. He will rise from the dead. Uyawuvuka, there will be a resurrection. He will rise as he had said. Akumnandzi ukuva lawo magama lawo mathandekayo. It is nice to hear those words, beloved. Nawuva ukuthi wavuka Jesu ethuneni. If you hear that he resurrected from the dead, Walehlula lithuna. he conquered the tomb. Bonke labo lebebathi bamvimbetele. Those that thought they were closing him out, Bonke labo lebebathi benta bubi kuye. those that thought they were doing harm to him, Bonke labo bebathi sicedzile ngaye loyo. those that thought they'd finished him off, Bajabhiswa kakhulu. they were disappointed on the day. Lokusho ukuthi nathi lapha emhlabeni We here on the earth, nakavukile Jesu etinhlitiyweni if tethu. Jesus has resurrected in our hearts, Kumqoka ukuthi avuke it Jesu. is important that he resurrects in your life. Kumqoka ukuthi aresurrecte enhlitiyweni tethu. It is important that he resurrects in your Ngoba heart. ngemoya longcwele Because by the Holy Spirit, kuyakwenteka timangaliso. miracles will happen. Timangaliso letenteka le ethuneni. The miracles that happen in the tomb. Ngoba nelithuna lavuleka lithuna. The tomb was open. Alizange nje livuleka ngoba bekufanele livuleke. It didn't open as a natural Kwadingeka circumstance. Holy Spirit ukuthi The livuleke. Holy Spirit came down to open. Sidinga ke Holy Spirit We bantu. need the Holy Spirit today. Bantu nabafuna Holy Spirit If people desire the Holy basuke Spirit, bafuna into lepowerful they etimpilweni tabo. must desire a powerful thing in their Bantu ke life. batitsandza tintfo leti-tricky. People like tricky things. Bafundisi bake basho lapha Some pastors have kutsi said balandza tintfo lena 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 that le. they collect things from faraway Kutsi places. bafuna kutsi nakathi uyasukuma nje. That they want when they rise to Nanithi the podium, niyambuka bewakhuluma nje. as you see them talk, Nive nishaya livalo. and you must feel the fear, Nive ningakhoni nekwentani. and you must be an Nithi incapacitated. nanithi nikhuluma naye kuchachatele nemlomo. And when you try to talk to him, you must Emandla shiver. kaNkulunkulu akakudzingi konke lokho. The power of God does not need that. Umoya longcwele akakudzingi konke The lokho. Holy Spirit does not need Umuntu that. lohamba nemoya longcwele A person that is filled with the Holy Spirit ubusisekile. is blessed indeed. Losho ukuthi na uhamba nemoya longcwele If you walk with the Holy Spirit, nangabe uNkulunkulu wavuka mbamba if enhlitiyweni yakho Jesus resurrected in your heart, ngoba kukhona lothi simmemete uNkulunkulu it is possible to just shout about him ngoba sifuna kufitha into the situation. just because you want to be part of the people. Nawusesontweni In church, uyufisa ukujabulisa umfundisi. you want to make the pastor Maybe happy ufuna ukujabulisa nebatali. and make your parents happy. Maybe kukhona nalomunye ofuna ukumjabulisa Or khona lapha maybe you want to esontweni. please some other friend Bese uyafika nawe hallelujah. and you come and join the Kanti la enhlitiyweni there's no resurrection. Yet there's no resurrection in your Nangabe heart. kude kuvuka kwaJesu If Kristu Jesus has not resurrected in kusho your ukuthi heart, kude umoya longcwele. there is no Holy Spirit in your life. Umoya longcwele usho ukuthi sifanele simfune The Jesu. Holy Spirit means you must seek for Jesus. Nasifanele simfune singene simfune sibona sekuthi si desperate. If you are seeking for him, be desperate for him. Silingise bo Maria Magdalene, Be like Mary Magdalene, silingise bo John like John nabo Petro and Peter. labathi beva kwekuthi inkosi seyibulewe After they heard that he was killed, bangena baya ethuneni they ran to the cross, to the tomb, bayobuka ukuthi ingabe uvuke mbamba yini and they wanted to see as a reason. ngoba kufanele nangumuntu kube khona lolu kukuhluphako There must be something that will trouble you. nakufika ngetindzaba takaJesu When we speak about Jesus, kufanele kube khona lolu kuhlupha kwenhlitiyweni something must trouble you in the heart. ukuthi uvukile yini. Has a reason in your heart. Lelesikubuta ukuthi bebabuta ukuthi bangathi uvukile yini lethuneni Those that were asking as a reason from the bebatibuta ukuthi grave, uvukile yini enhlitiyweni tabo na. they were asking as a reason in our Lokusho ukuthi heart. bafundzisa mina nawe They were teaching you and I ukuthi nathi sitshele ukuthi uvukile yini enhlitiyweni to tethu. check if there's reason in our So heart. konke lesikwendako Everything that we do, singakwenti ezi talk show, let us not make a talk show. singakwenti ukuthi sifuna kufitha in, Let it not be fitting into but the sikwente circumstance. ngoba kujulile. Let it be deep in our heart. Ngoba nalaba bakwenda lokhu kwakubakujula lokuyawufuna Jesu. They were sincere in seeking for Jesus. Timangaliso ke tiyenteka ungamthola nguye. Miracles happen when you find Jesus. Uyanetimangaliso letimadini. There are mighty miracles. Nathi ke singemaswati As a Maswati, siyawusithola sibusiso. We'll get a blessing. Konke lesidzinga sikwente Whatever we need to do, asitihluphe enhlitiyweni. Let us trouble our hearts. Kuthi kufa nekuvuka kwaJesu That the death and resurrection kusho of kuthini Jesus. enhlitiyweni yakho. What does it mean in your heart? Uyavuka yini uNkulunkulu enhlitiyweni yakho? Has he resurrected in your life? Uyavuka yini eveni uNkulunkulu? Has Jesus resurrected in the Uyavuka country? yini emakhaya Has uNkulunkulu? Jesus resurrected in home? Uyavuka yini emisebentini Has uNkulunkulu? Jesus resurrected in the working place? Etindzaweni tonke la khona In la sikhona every khona. place where you are, Khona la stadium. even here at the stadium, Uvukile yini uNkulunkulu? has he resurrected in the Kufanele ke stadium? simpraise We uNkulunkulu. must praise God Simworship and uNkulunkulu. worship Him Sikhombise kubonga and uNkulunkulu. show our gratitude to Him. Bonge ngiko konke lakakwendaba. Thank Him for everything. Ngoba kuvuka kwaNkulunkulu kwenteka Because tintfo. His resurrection has done things. Uyavikela abantu. He protects us. Uyalivikela live. He protects the nation. Uyasivikela etifeni. He protects us from disease. Uyalimisa live. He prospers the nation. Uyaliqinisa He live. strengthens the nation. Uyalenta live libe nelikusasa. He brings prosperity over Kodwa the nation. lokudzingekako kuphela What we need kwekuthi avuke enhlitiyweni. is for Him to resurrect in our Asengivakala hearts. ukuthi uvukile Jesu enhlitiyweni estadium. Is Jesus resurrected in the Nimemete stadium? ukuthi haleluya. Is there hallelujah in the Uvakale stadium? sonke le stadium nana umdzimba. May the stadium be in the So mountain. tikhombisile uNkulunkulu ukuthi bekalamkhathi wethu. Because Jesus showed that He was amongst Sifanele us. simpraise. We must praise Him. Sifanele We simbonge. must thank Him. Simbonge ngelithando lakhe. Thank Him for His love. Simbonge sihawu sakhe. Thank Him for His grace. Simbonge sineke sakhe. Thank Him for His love. Simbonge kunakelela live Thank lemaswati. Him for taking care of our Lokhu nation. silapha stadium. We are here in the stadium. Asathi singambonga semthini We don't uNkulunkulu. know how to thank Him. Ngoba tintfo latenta ngemalanga The things ngemalanga. that He does every day. Latenta ngesikhathi lesihlukelele letehlukene. The things that He's done. Siyamangala nokuthi kwentekani. We wonder what is happening. Kepha ngemandla kaNkulunkulu. But in His power, Ngemoya longcwele. by the Holy Spirit, Uthi ungafika la Swati. when He comes to the Noma ngabe country, sekufungiwe kucedziwe ukuthi asicedzile ngalapha. even though they think that finishes us off, Nakusenemoya when longcwele. the Holy Spirit is here, Lala sishiya nawo the somhlolo. same one that Somhlolo left Lathi us with, sibakangwane sibambe sithi haleluya. we must stay and say hallelujah. Singakhweshi kuhaleluya. We must say hallelujah. Akukude lokuyawusihlula. Nothing will trouble us. Noma tivunguvungu tingaba njani. Whatever problems that you Noma may face, ngawuhlangane nesimo lesinjani. whatever problems that you may Nawubambe face, inkosi lenguJesu Kristu. if you have the King Jesus, in your Kude life, lokuyakwenteka empilweni yakho. nothing will happen in your life. Nguloyo naloyo lapha estadium. Every person in the stadium Kufanele atinike ithuba. must give himself a Lokuthi chance atinike ukuthi abambe lapha kuJesu. to hold on to Jesus. Uthi ungabamba la kuJesu. If you hold on to Jesus, Ungasuki la do kuJesu. not move from Him. Ngoba ngekusuka kuJesu If you move from Him, uyawutilethela kuqalekiseka. you will bring curse in your Kepha life. ngekuhlala kuJesu But if you stay in Jesus, utiniketa iprotection lengona phakade. give yourself eternal protection. Uthi protection le more than lehluke ezulwini. There is no protection greater than the one from heaven. Kumnandzi nje nasihamba sathi uthi sihamba naJesu. It is nice to walk with Jesus. Ihliba mnandzi ingoma sesahamba naye. Oh sahamba naye. Oh, wahamba nathi. Siyabonga, siyabonga Jesu wethu. Jesu. Siyabonga qhamu. Siyabonga, siyabonga, Jesu. Siyabonga, siyabonga, Dawe Yesu. Siyabonga Jesu. Yasukume stadium simpheshe uNkulunkulu. Wahamba nathi. Siyabonga. Hamba nathi. Oh wahamba nathi. Oh ishone phi kwaya ngivi kwaya lapha. Siyabonga. Ema instrument akakwati kuthatha le ngoma. Sahamba nathi. Oh sahamba nathi. Oh hamba nathi. Siyabonga. Siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Siyabonga Qhawe Yesu. Siyabonga Jesu. Siyabonga, siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Siyabonga Qhawe Siyabonga Qhawe Yesu. Siyabonga Jesu. Siyabonga hamba nathi. Oh, hamba nathi. Oh, wasikhokha into etoneni. Kukhombisa ukuthi uphumile esonweni. Uyabonga Jesu. Siyabonga Qhawe. Siyabonga. Jesu. Siyabonga. Wahamba nathi. Hamba nathi. Wahamba nathi. Wahamba nathi. Siyabonga. Wahamba nathi. Hamba nathi. Wahamba nathi. Wahamba nathi. Siyabonga. Amen. Hallelujah. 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 Uhambe nathi Jesu. He has walked with us. Akakasilahli. He has not left us behind. KuCovid In COVID, akakasishiyi He Jesu never Christ. left us behind. Abenathi He lapha. was with us in the nation. Kubonke bulukhuni. In all difficulties, Abekanathi Jesu. He was with us. Singamkhohlwa simthini. How can we forget Him? Singathi ngaphi amagama lesingabonga ngawo. What words can we use to thank Him? Ukhombisa ukuthi siyabonga kuko konke lasendele To kona show Him Jesu. we love Him and thank Him. Ukhombisile amandla akhe ukuthi He has makhulu. shown His great power in Ngeko us. la kaNgwane siqinisa. That is why we as a nation we are Lesingakwenda showing ukuthi sitithobe phambi kwakhe. to humble ourselves before Sisho Him ukuthi asiyokhwesha and kuJesu. say we will never leave you, O Noma God. ngabe sekumnyama kunjani. Though deep, dark and Noma gloomy, ngabe kunetivunguvungu letinjani. whatever storms that may Noma come, simo sesibita ukuthi kunjani. whatever situation you may Sonke face, simemete ukuthi noma simo sibita ukuthi sekunjani. let us all shout and say whatever Siyawuhamba naye Jesu. we will walk with Jesus. Angeke We simlahle. will not depart from He will Him. always remain la kaNgwane. Siyawuhlala njalo sinaye Uyawuba kuleli. inkosi wethu yethu lapha He kaNgwane. will be a king and lord of the Swatini Uyawusibusa nation. Jesu. He will rule over us. Siyamema ke kulesikhathi We Jesu. invite him today Abuye asibusise to come singamaswati. and bless the Swatini people. Abusise ngamunye ngamunye la To stadium. bless each and everyone in the Nonke stadium. naniphuma lapha estadium. Everyone as it departs from the Noma stadium. nganingene beningalesinye simo. Even whatever situation was Naniphuma upon, lapha estadium. as you leave the stadium, Ndawuphuma nehlukile. come out Ngoba different. ndabe senehlukile. Come out different. Ngoba ndabe senihamba nendvodza Because emadvodza. you are with the man of war. Itikhombisile He namuhla. has shown today. Nawubuka lapha etulu beyitikhombisa ukuthi lapha emkhathisini The wethu. rainbows are shown. Phuma us sihamba today. nayo lapha We estadium. are with him today. Sihamba nayo siye We emakhaya. are going with God to Iyawubusisa home onke emakhaya. to bless all our homes, Iyawubusisa live lonke to bless lakaNgwane. the entire nation, Iyawubusisa tonke tintfo to letikhona bless kaNgwane. everything that is in the nation, Iyawumisa tonke timo letikhona to bless kaNgwane. every situation. Asiyawumlahla uNkulunkulu. We'll never leave Yena God. lesibeka nembili. We put him first in the Ngoba nation. emakhosi akaNgwane abona ukuthi siba kaNgwane. The former king Ngabe saw senta imistake lenkulu kukhweshe it would kuNkulunkulu. be a great mistake to depart from Namuhla ke God. once again restoration le. Ingakho kwasibuyisa Wewe futhi ukuthi kamuva. sende renewal. We are making a Ngoba renewal kufa nekuvuka kwaJesu. on the death and resurrection of Jesus. Kurenewal. It's a renewal to us. Kurenewal empilweni yakho. It's a renewal in your life Siyavusetela. to revive Labe you singakahambi kahle khona. where we have sinned. We are once again making a renewal kuNkulunkulu. I am making a renewal Ngoba before uhamba God. la emhlabeni ngeke udade ukuthi uhamba You kahle may yini. not know what you have done, in Kepha the kwathi end, uNkulunkulu yedwa vo. but only God knows. Losekhaya ezulwini ukuthi uhamba kona He yini. knows how you are walking. We are calling for a renewal We are eSwatini. calling for renewal We are calling a renewal kuyo sonke lo lapha estadium. Ayiphume la stadium ihambe onke Let the eMaswati. renewal go into the entire Ayiphume ihambe nation. konke kaZulu. May it go to the Zulu Ayiphume nation. ihambe yonke iAfrika. May it go to the African Ayiphume ihambe wonke continent. umhlaba. May it go to the entire Lapho simo world. khona sikhuni khona. Wherever there is Umhlaba difficulty, uhlangane nebulukhuni. where there is difficulty in After nations, iCovid kube kunyento after lokwentekako. COVID, many things Ngoba happen. kungene isimo lesilikhuni. Many difficult But situations we are happen. calling for a renewal. But we are calling for renewal. Ukuthi umhlaba wonke la kulikhuni That the khona. entire La globe, kuna Jesu Kristu where kunekuthula. Jesus must come through. La kuna Jesu kunekuphila. Where there is Jesus, there's La kuna life. Jesu kunenjabulo. Where there is Jesus, La joy. kuna Jesu Where there kunempumelelo. is Jesus, there's La prosperity. kuna Jesu abantu balahla tonke tibhamu. Where there is Jesus, people stop Babuke their Jesu guns. ngoba Jesu ngumvuli nemvalo wetindlela. Because Jesus is the opener Konke of Lesinako sikumikisa kuJesu Kristu. We bring them to Jesus Nanamuhla today. sisho njalo sibakangwane. We are saying so as a Sawu Resource siyabonga nation. uNkulunkulu. We are saying thank you, Lord. Siyabonga nemusa wakho lonawo. We thank you for your grace. Isihawu sakho lowasendela. We thank you for your mercy Ukuta utokufa ufe uvuke. To die and resurrect Uvuke ufele thine. and die for us. Kube kuthi lesikunika kona. And there's nothing we can give in Kepha you return. volunteered ukuthi you'll die for our sins. But we knew that you would die for Namhla is us. for us kuma kwenta le commitment. It is for us to make a Kwekuthi commitment nakhona iqhawe lemaqhawe. that if there is a man of to be Nakhona lo uthi celebrated, hey ngidanimelela. a man that will stand Noma up for kulukhuni us noma kunjani. in difficulties and Nathi whatever kusiniketa situation. insayela sibantu. He has given us a Kwakuthi challenge sifanele sitimisele nasithi siyatimisela to be ngawe. sincere with Nathi God. asiyokulahla. We'll never leave you. Siyathi ngeke asilahle And you uNkulunkulu. know you'll never leave us as Uyawuhamba well. nathi uNkulunkulu. God will walk with us. Uyawusibusisa God uNkulunkulu. will bless us. Sithandazela konke nalesingakakuthandazeli. We pray even for those things that we have not prayed uNkulunkulu for. ubona lokufihlekile lokungali. God sees even the hidden Ngoba agenda. lesingakuboni thine The things that we do not yena see, uyakhona kukubona. He is able to see. Nalona lo la stadium. Even the one who is here in the stadium, Ute kunalo lokuphethe. he has come with something. Kukhona lokukuhluphako. Something is troubling you. Lokukuhlupha emoyeni. That is troubling your spirit. Awukhoni nekuphumula kahle. You can't even rest. We are calling for your renewal. We are calling for renewal of your Nawuphuma life. estadium. As you leave the stadium, Lokhu bokukuphethe nawungena la. whatever was upon You your will be a life, changed person. utawuphuma uguqukile Live namuhla. leSwatini Lelive will lakaNgwane be a changed place. litawuba ngileliguqukile. Thandazela umoya longcwele We eSwatini. pray for the Holy Spirit over the Thandazela nation. umoya longcwele tintsabeni tonke May the taleli. Holy Spirit fill the entire Thandazela mountain. umoya longcwele kiwo onke amabhoda May kuleli. the Holy Spirit cover the entire borders. Thandazela umoya longcwele uhambe lena nalena la singaboni May the khona. Holy Spirit penetrate Ngoba umoya what we do longcwele not uyakhona see. kufinyelela. The Holy Spirit is able. Siyabonga mathandikayo. Thank you, beloved. Lilanga lelibalulekile leli This is a namuhla. great day. Uthi khombisile uNkulunkulu etimbilweni tethu. God has shown himself in our Lo lives. namhla nami ngiphuma ngishinjile la. I am coming out a changed person Ngifike today. ngingulomunye. I was another person. Kepha after seeing le rainbow And I saw the rainbow, nalelitulu the rain. that was a renewal kaNgwane. Kwase kuba imvuselelo Kusho kimi. kona ukuthi kuyi declaration kaNgwane. It is a declaration in the nation Kwekuthi timangaliso letakwenteka. that the miracles that will happen. Umushi wenkosazana The rainbow. nabahumusha besiswati Those the Siswati bathi people. usho impumelelo. It means That prosperity. means noma ngase doubter noma It ngakunjani. means even though we were It is doubting, loud and clear. kuma kusebaleni, Kwekuthi impumelelo that kaNgwane. prosperity in the nation, Impumelelo eAfrika. prosperity in Africa, Impumelelo kaZulu. prosperity in Noma Zulu, kumnyama kunjani. whatever situation, Utho lotayivala. no one will stop it. Impumelelo emakhaya. Prosperity at home, Utho no lotayivala. one will stop it. Uyawusibusisa God uNkulunkulu. will bless us. Siyabonga mathandekayo. Thank you, Brother Lani. Inkosi sibusise sonke. May God bless us all. Hallelujah. Bayethe wena waphakathi wena ungangezintaba zakamabhoko wena ungangamathapha nenkotha yakhe uyimbubu yesabe kuhle bathole ezinyathi bayethe wena waphakathi. Nathi wahamba nathi wahamba nathi siyabonga hey wahamba nathi.